So, good morning guys. So, update na po ta sa ginatrabaho nga lightboat guys. So, lipoto na to na guys. Oh, manay trabaho ni Lokoy sa Kilya. Kapakla na guys. Oh, manay trabaho. Tapos diri sa Pako-Pako guys. Oh, manay sa babaw full wheel. Ara guys, oh, may trabaho niya. Kirkir. Ano? Wala na ko ha. Wala pa. Tapos si Idi diri guys, mo na oh. Pinakakusgan, pinakahimsog, way piko, way lumping, stainless man. Ay mong naong stainless. Ah, mane oh, itilang gitira. Water cooling. Panawag na ni. So, manani guys oh, sa kuan. Ambutangan na og simento, hinahinay. Tapos diri sa ulin guys, so nanani kuan diri damage. Dito sa pilot house guys, so manani trabahoan na nila ginganin, na-install na nila ginganin guys. Umok na kayo ang naira. Oh, limpyo na kayo diri guys. Tapos diri sa dulong guys, so ano yung trabaho ni Kwan guys, ni King. Oh, ganton, gitira niya ganton guys ang iyang bracket niya para dili basta-basta mabira kung kuan na nagpisik. Mani guys. O diri nga side guys sa cargo hall. Para guys oh, humanana nanay damage guys, tapos ladder. Tapos guys, walang naong Guys, tawag na guys oh. Oh, saan? oh, buwan karon guys sa engine room. Inot. Pinakagwapo, pinakaimsog, way piko, way lumping. Kay stainless man. So guys, madaling sa engine room guys oh. Plastado na tanan guys. Kulang na lang piping sa water cooling. Guys, maraming update karon sa lightboat nga gina-layout. Plastado na tanan guys. Kami na lang dito lang ani. So, okay guys.